Arkadaşlar enişten bir tane yapıştırdı, getiriyor. Enişte helal olsun. Öksürüç mü? Bıyıklı bıyıklı. Ha bıyıklı. Bıyıklı bıyıklı. Oo. İyi. Bravo enişte. Balığı yapıştırdın yine. Balığı yapıştırdık. Aferin enişte. Teşekkür ederim. Sağ ol. 5 puan vardı sana verdim onu da. 10 puandan aşağı kabul etmiyorum. Yok bende 5 vardı. Tamam. O zaman tamam. 5'ten yukarı yok. Enişte. Balığı alacak mı? Afiyet olsun. Tabii alalım da. O zaman bak şurada poşetin içinde kasna da var. Şurada. Heh. Bunun içine var. Yemeseniz bana verin ben yerim. Standarttaki balığı alacağım. Alacağım tabii canım. Ben yayını Bıyıklının limiti piç balığının şeyi seviyorum. az zaten. Onlar gerçekten sen adamlar neden bahsediyorsun ya? Öyle diyor işte. İşte ne yapacağım? Hadi herkese rast gelsin. Haydi rast gelsin herkese. Enişte rast gele. Rastgele. Bak atıyor. İyi at hadi.